Obatnya diminum ya. Tuh. Emang gua udah cacingan. Silakan. Waktu dan tempat kami persilakan. Jadi, Yang nggak jadi apa? Ayo terus. Nah, Mau dong. Kan. Tuh, mata gue belekan deh, kayaknya susah banget sih ngeliatnya. Lu emang jarang mandi. Ayo. Waktu Ya. dan kami persilakan tempat. Salah. Waktu kami Ore, KPG panggil bemo mau pariwisata. Ore, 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 ore. Kita semua mau pariwisata. Ore, ore, ore. KPG manggil bemo, KPG manggil bemo. Ore. Peggy. Kamu gimana sih semua? Ini kakak senior kalian. Masa dibilang bemo? Kalau giginya kayak gitu emang udah nasib dari lahir. Bemonya gua. Gua lagi gua surat barusan. Eh, Sebentar, saya mau suruh mereka semua hormat dulu ya sama. Coba. Oke. Pasukan kepada kakak senior Mali, hormat gerak. Udah mirip belum? Peggy. Mana sekolah hormatnya doyong begitu? Hormatnya bukan doyong. Untuk menghargai giginya Bang Mali, hormat gerak. Berhenti lu. Saya akan tanya satu persatu. Boleh. Kamu sini. Bagaimana dengan perjalanan kamu selama dipimpin dengan Jadi begini, kakak kedua. Kakak ketua? Ya kalau kedua dong, ini pertama, ini kedua. Oh iya. Jadi janda di kampung kita semua tadinya ada 17, sekarang tinggal 16. Bagus, bagus. Coba. Dari situ aja. Apa kesulitanmu dalam pelajaran selama dipimpin dengan saya? Dipimpin sama lu dari tadi yang mimpin gue. Kan gua guru lu. Oh, lupa. 2 jam nih kalau jawab nih. Kata mama, Tetet. Waktunya habis. enggak, kata mama nggak boleh jawab sembarangan sama orang asing. Harus hati-hati. Ini kan kota Sol. besar. Ini bukan orang asing, Iya, Pak. orang utan. Oh. Papa bagus deh. Nyeng. Kamu. Nyeng. Kamu diam dong. Ah. Kamu, Gua kembali ke asal nih ntar. apa kesulitanmu dalam belajar ini? Nyari apa tuh anak? Lu bego. Oh, gue. Nah itu lancar. Apa? Udah ditepak. Oh, udah Awas segit aja nih. Kenapa kakak? Kesulitan kamu dalam belajar apa? Buku? Kesulitan amu-amu. Kalau gua ngomong salah, nggak usah pakai diprotes. Kamu, nih, sini maju. Dari jam berapa kamu berangkat ke sekolah? Jangan jam dong, jam. Tadi salah jawab kalau jam. Iya. Dari jam berapa lu sekolah jalan? Nyek sadar. Ya. Nah, liatin dulu baterainya habis. Oh iya, pakai baterai yang bagus dong. Nah, udah, ngomong. Sampai di sekolah jam berapa? Tenang. Coba perang. Kesian kakak. Sakit. Itu lebih sakit, bego. Nama kamu siapa? Jumira. Silva. Silva. Ya anak ngomongnya macet begini sih, kenapa sih? Silva gitu, jangan Silva. Udah. Waya! Ah, kamu. Perkenalkan dulu. Yang Nama saya Ru. Oh, belum. Ru apa? Rusak. Itu bukan nama lu, muke lu. Rusak. Tawa nggak usah lebar, gigi lu serupa sama gigi gua. Ngomongnya. Sadar giginya rusak. Ya, iya. lagi. Masih diulang. Iya, diulang coba. Di dalam pelajaran ini, Iya. saya sebagai kepala sekolah harus di sini. Sudah habis. Jalannya baru disunat apa? Sekarang kamu kasih saran kepada dia. Kamu nggak mandi pagi? Bau asem ah. Coba sama nggak? Oh, seri, seri. Coba. Sama nggak? Kamu kasih saran anak. Kencang banget gebuknya. Kesempatan. Bocah belanting apa? Kamu kasih saran supaya mereka belajar dengan tekun. Gitu. Silakan. Waktu dan tempat kami persilakan. Jadi sarannya adalah kalau kalian ingin menjadi siswa-siswi yang berhasil, kalian ingin menjadi siswa-siswi yang berguna bagi nusa dan bangsa, sarannya adalah yang ngomongnya sarannya apaan? Gua terusin yang mana nih? Saran, saran, sampai saran. Saran. Jadi saran itu. Iya. Gua belum ngomong habis udah dijauhin. Jangan ketawa. Jangan nangis dong sayang. Obatnya diminum ya. Tuh, Emang kan. gua udah cacingan. Silakan. Waktu dan tempat kami persilakan. Jadi Yang nggak jadi apa? Ayo terus. Nah, Mau dong. kan. Tuh, mata gue belekan deh, kayaknya susah banget sih ngeliatnya. Lu emang jarang mandi. Ayo. Waktu Ya. dan kami persilakan tempat. Salah. Waktu kami tempat kami satu-satu. Waktu dan tempat kami persilahkan kepada Anda untuk berbicara satu persatu di depan semua anak-anak yang ada di sini. Kalau Anda mau bicara, cepat. Diulang, diulang. Baru saya ngomong, cepat diulang. Kereta suaranya. Kepada anak murid yang tercinta. Pak, Pak. Waktu dan tempat kami persilakan kepada ini. Siapa? Siapa? Apa tuh? Siapa? Ya, datang aja ke sana pakai usah liatin gua lah. Tawa lu kayak bangis rengat. Silakan, silakan Peggy. Enggak, ketawa nungguin lo senyum, gigi lo kuning. Kuning emas bagus. Ini kampus apaan ini? Bapak, ini bukan panti jompo. Bapak mau mendaftarkan diri sebagai manula. Saya mau komplain. Bapak giginya coba lihat. Bolo. Coba lihat. Lu. Bapak dari mana? Orang tua diledek. Nih, yang kemarin ngambilin anak baru ini, Pak. Yang ngambilin ini? Yang kemarin begitu pulang muntah-muntah ini. Kok nggak ngajak-ngajak? Saya mau komplain. Komplainnya jangan diajarin. Marah, Pak, marah. Ini orang ada matanya kagak sih? Bapak mau cari siapa? Emang ini orang? Ya dari badan mah orang tahu pala apa. Ntar dulu saya tanya dulu ya, saya tanya dulu. Bapak namanya siapa? Saya, Nah, Pak Ade. Pak Ade. Datang ke sini mau? Mau komplain? Oh, karena Bapak punya anak. Iya, betul. Anaknya kenapa? Anak saya lagi muntah-muntah. Nah, anaknya itu anaknya siapa? Anak saya. Itu lahirnya dari mana? Dari mana? Ditanya lahirnya dari mana? Ya itu anak lahirnya dari siapa? Dari ibunya. Ibunya tuh siapa? Istri Bapak atau bukan? Bukan. Ya udah jangan protes ke sini. Dia kagak bisa ngomong itu. Iya lo. Lo jangan protes ke sini. Bapak, anak Bapak mau daftar kuliah di sini. Anak saya udah daftar di sini. Anaknya cakep apa enggak? Cakep. Cakep yang mana sama ini? Sama mana? Sama ini. Lu kata jelek gua cetok kau. Belum ngomong. Ini salah sereng jauh dulu. Ini kalau begini bisa ketahuan nih kampus kita tuh belum kedaftar di Kanwil. Habis bagaimana alasan Ya, kita? nanti kita dikomplain terus-menerus. Udah kita pokoknya sekarang pura-pura bener aja. Iya. Omelin, omelin. Gue suruh ngomel lu laki dari tadi nggak ngapa-ngapain. Kan lu perempuan. Kalau sama gue ntar jadi anak lagi. Ya udah kalau gitu gue deh. Apa? Enggak mau. Gede banget. Udah omongin aja, omongin supaya jangan ketahuan muka kita. Sekarang gini kalau anak bapak yang sekolah di sini, Ya, mungkin betul. belum. Hei, hei, ini urusin gue nih. Hei, Udah terusin. mata ngadep lo. Nanti anak bapak didaftar. Di sini lihat kampusnya Ikik. Tuh. Katanya aja bolong. ya. Kampus kita ini memang kampus resmi, Pak. Resmi, Pak. Kampus ini resmi, ya Pak ya. Resmi sudah mendapatkan izin untuk mengadakan ospek. Jadi kalau anak Bapak kenapa-napa, Protes. Kita protes. Ini kampus protes. Kita protes. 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 Ya, tunggu, tenang semuanya. Kampus ini resmi kok, bikin ospek juga boleh kalau ada yang sakit gara-gara ospek jangan nyalain kita. Mana suratnya? Mana? Yang resmiin siapa? Resminya mana? Yang resmiin siapa? Wah, ini kalau ini.